Berbagai pemberitaan pernah menyebutkan ada suara-suara yang bisa ditangkap oleh manusia yang berasal dari alam semesta. Menurut teori, suara baru bisa diterima oleh telinga kita melalui proses getaran yang merambat, bergerak, bergesekan, beradu, hingga akhirnya masuk ke gendang telinga kita. Bumi, alam yang kita tinggali ini, memiliki banyak objek yang bisa menjadi media bagi frekuensi dapat merambat dan bergerak hingga menimbulkan suara. Sementara, bukankah alam semesta itu kosong? Hampa. Apakah mungkin terjadi perambatan getaran antara objek yang dapat menjadi media untuk menciptakan suara? Tapi faktanya, ada suara-suara yang pernah terdengar bersumber dari alam semesta. NASA pernah melaporkan bahwa partikel bermuatan di bawah kontrol medan magnet dan listrik memenuhi ruang angkasa. Melalui media-media tersebut itulah, suara dari luar angkasa bisa dihantarkan. Pernyataan NASA itu kemudian ditindaklanjuti saat mengirimkan berbagai wahana satelit ke luar angkasa. Mereka melengkapinya dengan teknologi yang mampu menangkap gelombang yang beredar di luar angkasa. Dan nantinya, berbagai gelombang itu akan dikonversi menjadi suara, sesuai dengan tingkat frekuensi yang mampu didengar telinga manusia. Pesawat antariksa Juno milik NASA berhasil merekam suara yang mengerikan dari Ganymede, yaitu bulan planet Jupiter, selama 50 detik saat Juno melintasi Ganymede dari jarak 5.262 km. Suara yang kemudian viral dengan sebutan raungan Jupiter ini dinilai sebagai suara dari medan magnet Ganymede, satelit Jupiter yang terbesar di tata surya. Dari Daily Mail, pesawat antariksa Juno bergerak dengan kecepatan 67.000 km per jam. Dan sampai saat ini, suara misterius dari Jupiter itu belum terpecahkan. Kali ini giliran Stardust, wahana luar angkasa NASA yang bertugas melintasi awan debu komet Tempel 1. Suara yang berhasil dikonversi dan diduga suara itu merupakan es dan debu yang menabrak Stardust. Teknologi perekaman gelombang suara menggunakan dust flux monitor yang merupakan kombinasi sistem yang mampu menangkap gelombang rendah dan tinggi. Selain itu, memiliki kemampuan LAMS atau Large Area Momentum Sensor dan PVDF yang mampu membedakan gelombang-gelombang sensitif dalam jarak tertentu. InSight, wahana milik NASA, pernah merekam gelombang suara dari gempa yang pernah melanda planet merah Mars menggunakan teknologi bernama SEIS atau Seismic Experiment for Interior Structure. Itu adalah sebuah alat yang khusus dibuat pada bor pesawat antariksa InSight guna mengukur kekuatan gempa di Mars. Gelombang suara yang terekam terkonfirmasi gempa karena berasal dari dalam planet Mars. Hasil konversi suara yang dikonfirmasi sebagai gempa Mars memang berbeda dengan suara gempa di bumi. Karena gempa di Mars tidak terjadi akibat pergerakan lempeng tektonik seperti di bumi, melainkan proses pendinginan dan kontraksi yang menyebabkan tekanan. Tekanan inilah yang terus-menerus menumpuk hingga cukup kuat untuk memecahkan lapisan di Mars yang menyebabkan gempa Mars, atau lebih dikenal dengan sebutan Marsquake. Pernah terjadi sebuah tabrakan antara dua lubang hitam yang masing-masing beratnya 30 kali lipat matahari. Tubrukan dua objek luar angkasa pemilik tarikan gravitasi paling kuat itu memancarkan sinarnya 50 kali lebih besar dari seluruh bintang. Saat keduanya mendekat, gravitasi meningkat, menimbulkan suara seperti burung. Semua perekaman gelombang suara itu dilakukan oleh LIGO, yaitu Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory.
Diketemukannya suara-suara dari luar angkasa seperti lubang hitam, seolah mematahkan konsep bahwa luar angkasa hampa, tidak ada suara. Lubang hitam dari pusat klaster galaksi Perseus yang memiliki banyak gas, sehingga cukup untuk menjadi penghantar suara yang baik. Pada bagian akhir, banyak kesaksian para astronot yang mengembara ke luar angkasa, mengaku pernah mendengar suara-suara yang jelas-jelas datang dari bumi. Salah satunya adalah Sheikh Muzaffar Shukor, astronot pertama Malaysia yang melanglang keluar bumi tanggal 10 Oktober 2007 lalu. Dia menumpang pesawat antariksa Soyuz milik Rusia. Dan dia mengaku mendengar suara azan di luar angkasa. Secara teori, suara membutuhkan media penghantar agar bisa didengar. Sedangkan luar angkasa itu hampa, tidak ada apa-apa. Jadi masih sulit diterima secara sains jika ada suara dari luar ruang angkasa yang bisa memasuki ruang angkasa. Al-Quran sudah banyak menjelaskan tentang berbagai fenomena alam semesta. Islam sendiri tidak pernah menentang sains terkait alam semesta. Bahkan Al-Quran sangat menganjurkan manusia agar lebih mendalami lagi, mengetahui lebih banyak lagi, membuka tabir misteri alam semesta. Kita serahkan segalanya kepada Sang Maha Pencipta, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih atas perhatian dan kebersamaan Anda selama beberapa menit tadi. Nantikan video-video selanjutnya hanya di Mata Pena Channel. Kita akhiri kebersamaan kali ini. Tetap semangat, bahagia, dan sukses selalu. See you!